Volong Komaji Regional Atum Cepatur Piponsi Pulunia Long Arlong Kiloki Purjipu Amen Pen Company nang Kibiji Along Cikroidun Hek Tepu Radakisung Along Karjaptu BJP Socheng Mondola Sahemalong Atmanirbhar Bharat Abhiyan Aputhak Seki Kipipon Kara tumpen dongkamukam karbihem tunalong rongasar tumaphan ki hokalu keronpon Amri Jintong Dwar Amla Arat Lapen Bamboo Grower Development Committee Atumpen Celangsi KAEC Pen Cek Mohol Kepadukok Aputhak Amri Tin Alum Rongman Pi Aklamalong Sodak Pen Perangkia Mai Kephapon Aprangsi birta kilara do anuphan kardom pajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terangpi non arju ikha birtang tonpen Monit ke nang chan nang jarbom Bonta longle phelangi ki kampu chithanthi lasonsi karbiang longalong along ta longle phelangalam ki judun ia sonsi thekpon long lasonsi pini preni phai krener ke parni pholoni constituency ke parlo GP langso phuchi manglong along karbiang long autonomous council pen arlong ke lokki phurjia phan company phan ki georgia long chedonun thekthi pusi rong trokarat lapen KSA atum chilangsi longli pi thekthi pu ka chesongpon Puji manglong along, arlong ki purji pun itum kray kray. Puji manglong along, arlong ki purji pun itum kray kray. Tim karbe. Nitum rong trokarata tumki ladaksi kecho e kecho som dakpensi kereng ilo. Osomar kapacharli pen ajara sonta ladak kecho klempensi kereng ilo. Bonta non kompanya phan longli nang pipidet polote nitum kisunglo kichwat haya belo. Lasi Karbiang Long Autonomous Council of Hanta Ladak nang kibi bedeja phansi chuning riponlo nitum tangka nang ni mena long le che George lapen jongsi nang bibor idet puti nitum aphanang pathi era phile nang binon puta pachini pon lapen radaki sungalong arjab dun klukji kache songalong arjab dun klukji pusi KSA asong pen ratatuma phan pachini pon phuluni pen sarhoning ti Karbi Longri Abirta Rada long le kithi tum kray kray. Rada long le kithi ni tum kray kray. Rada long le kithi ing to non. Rada long le kithi ing to non. Kacing hon ajoy ni. Aprang si ni litum hanang pacini ne posi non ni litum lason ni cingwai nang kok mati cingrum nang kok ni litum aprang si pen la hai a company atu mate la kumuti kiseng patum nang pacini sonte ni litum piniani la an ilitum sung sedia dia polo alang litum la rong rupen cingwai sar se ajoy ne polo la sinona bangketo choglo sitame piniani pisi alang litum Klem pa misen le dak nang chetong thek thedel ma nang chetong do nenga polo alang litum tang kichok che luma mako sono malake maka che phiri pik luma alang litum ingno ta nang chetong nonde rong sar penceng lok nang chetong nonde alang litum har khobor ki pipe ka lilo alang litum hambir talablo sitami piniani maju phana theklong le dak company seng atum Jasmen kan tum alang litum ben kacing kitang la puson dulu mah cingkitang mane parju pamimi hala kidam tang pon huta mondora tumta wang lo taho ke wang lo stami atontin birta pidam pusonte hala sorni pensini litum lasto company panteng thibji stami alang litum nang khobor bede de kason ni litum chetong thek delo na ala komiti keseng tum na tum han pachini lo ma lason a company bangji dadak lason ar longe purji pura pen kacing ki option dulu mah o mane hengnut bahini panthan lo tho tame atontin na panthan the alang litum rong pen rong pen he kacing kia bela mane hengnut bahin than lo ta hengnut bahin panthan chot ke suli le mati amasi angke la rong berong tha katum sitamila dak habar kapuri an atum phantame alang litum hedi cingki cingwai ponpe rong kwan la so hawa rong dak rong troksi sikar bi lomati angke sarthi krorong pingti rong angke pini bo birong kumai hala so lapan jingren birong ba tinga jat men tacisong ibek populo ipran pentami cipidet pola anu nilitum ke non bangki damdi je Karbi Longri Abirta
council tum kai ke mata itum along le aphe lang mang ke bang phan ki pi phan se la tum kai ke mata chisik ding la puson si do tame itum lang na mang je itum alang le tum la bang so along le long jong si pg pote alang le tum development ben si ke bye bye da kupinya so na people la puson ben si la tum ke bye bye tame itum thek dam long lo je la hai hui along le George ting ada itum long development ke long ji daki athema itum Karbi Anglong Thomas council long ningkan silong akuti nang le atangka do da first half second half pudak ituman akuti taka nang le do tapi ni ani council long kacari itum ke labang so akuti tangka bang ke misuse lab la tum kecho panglim lab la tum claim tak claim pru pini tum thek long ji Karbi Anglong Thomas council lon mat la tum BJP si do bom lo ni tum pilo alang li tum si chari apon ni tum jongje da jongnang koi alang li tum pini ke claim bang la hai tangka bang e chopang lim si alang li tum ko pipine mas joining wai hu ani bang thek long tum isi mas joining long si la tum kijum na da la tum lak phoke bang la son ended da ji pulodang le la hai tangka pa na hok lab lo pulodang te konasi tum long atangka dola development rada phan ki pi tangka nasi dola pinia ni dak asu asa contractor tum sak la hai tum da build da long le pusi tum te ardulo itum arjudun lo la si la hai hu tum bang non bang ke tangka ka we si election ke pathu ji apor nang le lo posi la hai hu tangka long le phelang cho jorsi council la tum bang ke election ki thurji election ke pathu ji phansi la hai tum bang non bang ke chi rong lo dasi han ben chenglok lo ben chenglok theng ben chenglok han so ben chenglok da arphek ben chenglok katiki jada sonda kitiki piglo sita me men non la sonang le rok pen bang ke la tum da mang hu prong lo ni tum along le ko son si chipi thek po bu si pinia ne da rada tum ma tum hata me nang than lo la pen nang tum pherang ke tum hata me nang than lo la si la bang ke pilo council la tum da ki chok chelo bu si ni tum Karbi lo charli song hin ben me jong na kok po la si ni li pu kai ke ma da Karbi khai tum ke do adim lo ma ka tum pasik sak ver tilo non ke do bom BJP government tung ke Karbi khai tum inglong atok an no long ke do inglong along kona si ke long jima long le pide tum kona pen si tangka long jima pul hai hui lok si la tung ke ma thado la so jok si pinia nian da Karbi khai tum sumbong wang bom lo la si non ma ke dak arat pen chenglok Karbi lo char le song pen chenglok ke long le ki PG pu bang la ke tunge chedon ma si chedon de lo la bang so puchi mang long along le ke company phan ki PG pu ba komane industries phan ki PG pu ka la tunge chedon nun de lo la pen jong si dak ke do community pu ke seng atum jong si alang li tum pa toy te pen jong si dak joy pen kopine bidi kang lim claim bom lang pulo dang de Karbi lo char le song pen chenglok dak a rong rat tum do an alang li tum han inside di pu si ni tum mang pini bang ge cheparai pon lo dak cepat thek wang pen claim tak claim pru bang la bang chok chi pe la bang chok che la si ni tu mai puji ke lai hui bang ington noi pusi puji la pen Karbi Anglong Thomas council tum handa ki pulo je nang li tum kaprek along le non la dak bujor kali tum West Karbi Anglong puno ba kaprek hawar long puno East Karbi Anglong West Karbi tum Karbi Anglong ko an ma do bang ke long le ki pi bang ington noi pusi tung ke pulo athema long le ke madu da chini kam ke nang suse pu ke lage rat thek prong chini lage itum pine jontu jonwar la puson kali munim nonar puson kali dake long le ke batai si pirthe ke sai katiki pen ke chenglok ki bu ke leng pen ke danglok emi thang ekeng ka charja pen det longri ka cherai kom thek ja phansi soching mondola tum pen chingki che than pon ladak long thong ke pratrok polling station mai phu lapen chunbang tum pen lamchak chipi ponsi Indian Prime Minister Narendra Modi aphan tong chiralu pajir pon pu pusi MEC het singrong phar pen pachini pon Pini ka chetong ponalong MEC het singrong phar VDC chairman Joy Singkru BJP socheng mondol mai phu Lahore Singkru lapen rong thongke pratrok president secretary atum chetong du Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ningkan kri CEM anghoi ingi det pen Hamrenalong District Hospital setami kisu chelang ponlong lo lapen towar setami Assam malapen krong plia towar sai klempon bomlo lapen monsam setami dulu lapen border along monsam kapadupon Japan GNV school asai hem setami kimrang pon pupusi MEC het singrong parpen nang pachini dun Admor nirbhar Bharat na sobthak self reliance bola mate mithang akeng ar kong ar Japan itu makai long ria phan cherai kom nai la sobthak si pini ba chingwai phono la sela dak chingwai phono bang ni tum jasme pet ni tum Karbi khai tum long kibu keleng ason pendang lok mithang ka chutiki hansu tharmit same mithang dak jor lang pen itu ma hem tun mate lituma donarap mai lituma hem chubuchi nang popo ba sen litum dak chethan chimum pon lo lapen kado we dak litum long thong kero trok a polling station na amai phu kong chung bang da tum si mideng pon lo je ni litum tame Bharatiya Janata Party socheng mondol pen same litum la hoya putha ka bange ninga klong thire pen chirap chetudun po
pusi Narendra Modi Prime Minister of India phan thame tum lamchak chipi dun Transi bang le tuma CM Dr. Tiram hang phasi akero pipar peklo jayalang li CM kibom sek pen itum monsam lapen reng dok reng ni dolong lo lapen kaching thuro bang ga do wenang le tum da theklong lo le tum da ka bang ke jesmet pet rat tum akari nai bote hamren ha bar ke kisu chelang hem bulo la so hem tamenon tang elo le tum asam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma methang so jong wang pen sidak ing putikang lo non bang le tum ong dung age so dak si chelang pon pen itum makhe reng pon lo lapen hamren ha war phan jesmet pet district headquarter rong supia phan rat tum kachethan ma kang nek choya phrang teng blote to war tamenon le tum CM Dr. Tulam rong hang aning ge me pen lapen nang hodai madak nang ching hon pen non dak bang le tum four line atawar tamenon cheng pon bom lo ma asam mala 1 2 samele tum dak cheng pon bom mo lapen kaprek dolang non dak polytechnic jesmet technical education Karbi arat tum kapa phi dolang la so puthak tamenon ahem kim rang pon bom lo tame prabjen pen dak polytechnic tame le tum ka ingpu pon long dapo lapen bordar hina phana me kapaching thurponi phan tum jesmet pet dak Central School lo JNB hala tame dak order do elo tender dak kor elo non contractor tum bang po ahem kim pon po lapen class bang ke non alom bang ke jesmet pet crazy mate 11 class tum phan bang online along phom pi bom lo la sila so putak name nang tum media hoi beneli paja chuning bang la lo bang putin le tum Karbi arat tame mesen education man tok lang along dunia phan tum la hoi education institution lo tame kachali dunia phasini bang putin san kurarat phana chuning pon Karbi Anglong ke sik sedul alongri la sila dakke longli phelang la pen rong rup kachari kachalom ponji ki rongasara tum henlo rongasara tuma phan ke isi pen rongasar ki hokaluta ron pon bomlo la son si preni phai trainer kep arni west Karbi Anglong dong kamukam Karbi hem tunalong Karbi Anglong rongasara meya tumpen bithung reng thama la pen rongkhang constituency angkang rongasara tuma phan ki hokalu la pen customary lo aluthui ron pon rongasara tum ko sonsi arona tengpen ke claim ke dam nang jima la pen longle phelang kacherai kom ajakong rongasar NOC pen ke chenglok kaprek alam thitami chingki chingwai padupon lapen ki jutsi west Karbi Anglong rongasara me west Karbi Anglong district arwatum chiklu e jonpen phom ti arni chingki che thaname padupon cha phantami chi parai pon bangso ajai mekalong Kara West Karbi Anglong district Maipu Dhon Sing Teron Kara Central Committee Kong Chunbang Har Sing Ronghang Dun Kong Chunbang Budho Taro Dun Maipu Surya Teron Dun Maipu Bhola Sangma Kong Chunbang Dilip Be Executive Members Langtuk Teron Sar Et Ingti Borjanaru Amaipu Babu Teron Kong Chunbang Lapen Kaprek Rongasaratum Chetongdun Board Hall pen Great Sontimo Karbi Longri Abirta Sir Don Sing Taron nele West Karbi Anglong may puiglo la sipini nele to ki hora teng bem tarik rinar kep Oktober cheklo la ke nele tom pini jesame pet bangke rong arlo cari calom alama puthak ban jenglo rong asar tom ko son ke kleme dam nai mapu nele to bhan Sir Dr. Toleram Rohang kabor pen ye Karbi Anglong arlo rong asar tum ke klem ke dam sung piklo pu mathasi la ke thek ladak ching wi kung ajoine Sir Dr. Toleram Rohan el to manang bor pilo la sinele tum pini alang liga bor amen pen ye la Karbi Anglong rong asar maya hin pen nile tum la jakong aja parang asar riwet nile tum ban nang klem pilo la sinele tum pini rong asar bithung la pen rong khang chingrum si pini bang throkep suse rong asar tum ban nile tum pini appointment letter pipon lo la si la so kerom long bang nile tum bacheng hon Sir Dr. Toleram Rohang alangli wangi mene puta nile tum mathalo seta alangli akisung doko mate Guwahati emergency meeting amasi nele to mawalong nangli dunde dalo lasi alangli kapre kamani thana che to duni awar sai bangta di pholong emergency meeting doko bomat pini nele to malong ke ladak central committee pen gewang secretary lapen president in charge taro ke hayatum lapen vice president atum general secretary atum executive members atum pensi
ladak district committee pen patir pi sinele tom laso jakong aja parang asarti beda bang ciron pon lo tom tribal sirkep kacing rum do ladak la tribal sirkep kacing rum along nile tom la tribe stin panda nile tom laso jakong asarti beda bang ron pon lo ini lasi nile tom ke la kara polong bangke laga tribal sirkep wemu pen nile tom secretary ta nang than pon lo lasi la tribal sirkep ke nile tom cheklo wang ta cheklo yon pen REC second Saturday kai ta nile tom May do pon ver la pen difu la pen ladak mijang kar biang long ta non ke do pon ver ya phan nile tom chisik pon ta lo non nile tom la sorkar aron jakong nangki pipen nile tom rong arlo ladak nile tom ka chisik pon bangke nile tom aphan jakong nang pilo longle phelang jakong lapen cari calom rong arlo ka cari calom jakong lapen ladak bisar ke dara jakong la intang rak ben nile tom phan jakong nang pipon lo la sila so teng ben nile tom rong asar phan la so bidi am susai ka pangtang punya phan bangke la tribal sirkep atuman tame alang le tum chisik pon lo la pen le tum karbi akhe tum sutame rong arlo ka cari calom ko ando ma bangke nile tum bidi sore ta chethan pon bom lo la pen ke claim nahi do anda nile tum ka prang punya phansi bori pon bom lo Pini pria ceklo ni pioneer keparni Bamboo Grower Development Society Committee la pencek kacui kacu somvek amri cinthong duar amla adat tumpen cek mohol kibikok aputhak pirang kia mai ke phapon sonsila bangsu apirang ke phapon nangkok alam thilaki KAEC Taxation Department pen cek tender ki kollet aputhak songsi alang litumpen kaning jepon alam thilaki prabjin pen tender ki kol aputhak chewidru vek nangji athe ladak amri cinthong duar amla kachutiki kiduk kelak araraphan akisung thetan binong athe amri cinthong duar amla kiduk det arara tumpen labangsu achek kachojor kacholan pensi osomar lu kapachali pen kecheng lok sang hanta kachonam i labangsu achek pensi longbom lo Cek mohol nang lima. Bambu mohol go back. Go back, go back. Bambu mohol go back. Go back, go back. Bambu mohol go back. tangte non la puson Karbi Longri Council pen tender ki kollet ki kiduk kelak araraphan matha thiluma la puson tender kol pen mohol padokok poluti ratatum ko anma kachujor ador ki long nangji ateng long lilo athila ki ratatum amithang si kachu e kachusom vek lasi prap jin pen labang so tender ki kolabang prap jin pen jividru vek nangji busi Karbi Longri Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Taxation Department atuma phan kachuning ripadopon amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta mi berendam semitang lah dulu lapen MP long tapi mi berendam semitang lo an taxation board chairman tapi ni tum semitang lo mi berendam tap bon tapi ni arnian tapi ni tum thang nata reply long lelang karda kalam te pinian tani tum long lelang la sini tum pini bangke asi presbit ke pa bangala lo presbit nya ko kala lo jadi litum mohol aputhaga bangke cedonde athema cega mohol buthaga athema nili tuma bangke la ceka cui kacu sommensi nitum amri duaramla la pencin thong ke pray atum kireng an nili tuma bangke dadak income source ke thangta belo an la nili tuma bangke nonna bangla so amohol la bangke atendar kidada bangke non bang ciu thai nang kok withdraw nang kok council pensi la so sini litu bang non bang ke la armu ke peloma memorandum pida thang reply abi pulan te aron next thing ma abang ke armu ke omon name nona lamang mo sa tum council kan se withdraw de pulan te mo arni ka prega bang litu armu ke ong tame kasi song ang deng deng nang kok ta asik Pini Abirta lansi kang ton lo kardom